Chez nous l'amour, c'est la nuit et c'est le jour. On a des divans profonds, des lits de 3 mètres de long, des coussins à l'oriental et des tapis de mosquée, où l'on cueille les fleurs du mal en effeuillant des baisers. On se tourne vers l'Orient et l'on commence ardemment à gravir la grande échelle qui conduit au 7e ciel. Alors on boit à l'amour un vin vieux et mordoré, que la joie fasse des tours dans nos 2 cœurs affolés. Je gagne le ciel d'un baiser sur la pierre noire et sacrée. Je rends grâce du fond du cœur au mystérieux créateur qui a fait l'univers vivant avec la seule idée fixe que tout fonctionne en suivant un scénario classé X. Ami plein de religion, toi qui brûles de conviction, sans doute ma petite chanson fera sortir de tes gongs. Mais la seule preuve que Satan trouve encore chez les humains, c'est qu'un givré du turban peut tuer l'auteur d'un bouquin. Sur la terre, y a 7 trottoirs pour en changer sans histoire. Si ton tabou c'est la Mecque, moi, c'est ma bibliothèque. Tu es sûr d'avoir raison, mais hélas, tu n'es pas le seul. Tu aimes le thé, moi le bourbon, y a pas de quoi se foutre sur la gueule. Et si tu ris de mes torts, je ne vais pas te condamner à mort. Enivre-toi si tu veux, imam de pape et de Dieu. Défonce-toi à l'éternel, mais lâche un peu les bretelles de ceux qui préfèrent trinquer avec leurs voisins de palier. D'ailleurs moi, personnellement, j'ai pas grand-chose contre Dieu. Ce sont seulement ces agents qui me sortent par les yeux. On s'invente des messieurs plus pour faire des affaires Dreyfus. Les religions de tout temps ont versé des fleurs de sang. Les credos et les je t'aime de Rome à Jérusalem, un beau jour ont tous fini par une Saint-Barthélemy. S'il y avait un Dieu bon, doué de pouvoir véritable, il aurait viré ses cons, c'est donc nous les vrais coupables. Si divinité il y a, c'est la voiture, c'est le vent, c'est la terre, c'est moi, c'est toi, pas de quoi se crêper le turban. Comme le ruisseau dans les bois, descendons le fil des jours, en écartant nos 2 bras, quand surgit une île d'amour. Comme le ruisseau dans les bois, descendons le fil des jours, en écartant nos 2 bras, quand surgit une île d'amour.